Tere! Olen Märt Puust ja tulen Teede Tehnokeskusest. Meie lahendus on teeilmajaamade võrgu rajamine Tallinnas ja selle baasil teeilmajaama prognoosi koostamine. Rajasime Tallinnasse mini teeilmajaamade võrgu eesmärgiga muuta teehooldust efektiivsemaks ja samas ka keskkonnasõbralikumaks. See informatsioon, mis siit kogutakse ja üle Tallinna erinevates punktidesse jõuab kokku ühte veebirakendusse, kus teehooldajad saavad seda siis näha ja endale ka tellida hoiatusi. Teeilmajaamade võrgu tarbijad on põhiliselt teehooldusettevõtted, aga Tallinna linn, kes teehooldust tellib. Tallinna Vision konkurss andis meile võimaluse parandada oma tootearendust, teha seda kiiremini, luua sellised seadmed, mis on väga väiksed, aga efektiivsed. Ja neid paigaldada siis kiirelt ja ka käivitada teeilma prognoosimine väga operatiivselt. Et me saime väga häid koostööpartnereid ettevõtete näol, kui ka siis teiselt poolt tellija, kommunaalameti ja ettevõtlusameti näol. Nii et kindlasti väga head koostööd ja kogemust ning samuti ka tähelepanu, mis sellele järgneb. Et see on ka kindlasti ettevõttele oluline.